Mademoiselle Marie Laurencin. Frôlée par les ombres des morts. Sur l'herbe où le jour s'exténue. L'arlequine s'est mise nue. Et dans les temps mire son corps. Un charlatan crépusculaire. Vante les tours que l'on va faire. Le ciel sans teinte est constellé. D'astres pâles comme du lait. Sur les tréteaux l'arlequin blême. Salue d'abord les spectateurs. Des sorciers venus de Bohême. Quelques fées et les enchanteurs. Ayant décroché une étoile. Il la manie à bras tendus. Tandis que des pieds impendus. Sonnent en mesure les cymbales. L'aveugle berce un bel enfant. La biche passe avec ses fans. Le nain regarde d'un air triste. Grandir l'arlequin trismégiste. Étant au frais de l'ombrage de cet ormeau refrisé. Sur les plis de son feuillage, d'un beau cep favorisé, d'un beau cep qui l'entortille, et qui de grâce gentille, à son tige éternisé, et prenant l'haleine douce, d'un doux zéphyr voletant, qui de mignarde secousse, un doux soupir va soufflant. Je suis contraint en échange de te chanter la louange de cette ombre tremblotant. Ombre gentille, qui modère, sous une fraîche douceur, les plus ardentes colères du ciel, étant en chaleur, et les plus chaudes haleines que reçoivent point les plaines du soleil en son ardeur. D'une couleur ombrageuse, tu contrefais le portrait que la main industrieuse de la nature porterait. Tu contrefais en nuage de tout apparent visage, d'un noir brun, le premier trait. C'est toi qui retiens en bride des heures le glissant pas, et l'inconstance du vide, qui mesure au compas. C'est toi qui brunis et voile le feu brillant des étoiles, qui rayonne en contrebas. C'est toi qui fais que la lune mène au galop ses morceaux, le long de la lisse brune, claire de mille flambeaux. C'est toi qui de ma maîtresse pousse avant la blonde tresse du soleil au fond des eaux. C'est toi qui sur l'herbelette de ton été froid dureux entends la douce musette et les discours amoureux du berger à la bergère, lors que la chienne en colère rend ses abois chaleureux. Ombre fraîche, je te salue, ô l'honneur de la crinière feuillue, des bois et de la fraîcheur, et des antres solitaires, les plus loyaux secrétaires de ma plaintive langueur. On jouait un opéra bouffe. C'est le nom qu'on donne aujourd'hui aux farces impures dont pouffe notre siècle est si fier de lui. On riait très fort. La machine était bête et sale souvent, et se passait dans cette Chine de théâtre et de paravent. Poussa, pagode et lanterne. Vous voyez la chose d'ici. Et les Athéniens modernes bissaient les plus honteux l'Asie. Deux mandarins, on pas Médèse. À ce comique et fin détail. Était l'un maigre et l'autre obèse. Et coquetaient de l'éventail. Et la convoitise sournoise des messieurs chauves et pesants lorgnait une jeune chinoise, âgée à peine de 16 ans. Adorable, l'air un peu bête. Toute de gaze et de paillons. Deux épingles d'or sur la tête. Elle semblait un papillon. Elle n'était pas même émue. Et, toute rose sous son phare, forçait sa frêle voix en mue, que étouffait l'orchestre bavard. C'était bien la grâce éphémère, l'enfance, la gaieté, l'essor. Et l'on devinait que sa mère ne l'avait pas vendue encore. Je me sentais rougir de honte quand elle disait certains mots, comme la princesse du conte qui crachait serpents et crapauds. Je songeais à la demoiselle qu'on invite en saluant bas et, baissant ses yeux de gazelle, qui répond « Je ne valse pas » à l'héritière très titrée de l'altier faubourg Saint-Germain, que suit un laquais en livrée, portant le missel à la main, et même à la libre grisette.
Que font danser les calicots. Dans des bals ayant pour musette des mirlitons peu musicaux. Et je me disais, ouvrière, fille de noble ou de bourgeois, à cette heure fait sa prière, ou rêve à l'amour de son choix. Et, pendant ce temps-là, le père, le frère, même un fiancé, sont peut-être dans ce repère, devant ce spectacle insensé. Et, dans le vertige où les plonge cet art érotique et scabreux, sans doute qu'aucun d'eux ne songe à cet enfant qu'on perd pour eux. Siècle de toi-même idolâtre, époque aux grands mots puérils, les spectacles de ton théâtre sont moins sanglants, mais sont plus vils. Cette innocente, encore dupe, qui ne sait pas dans quel dessein on fait aussi courte sa jupe, et l'on découvre autant son sein. Cette victime, c'est la tienne. Multitude aux instincts fangeux. C'est toujours la jeune chrétienne, toute nue au milieu des jeux. Ce sont toujours tes 1000 têtes, fixant leurs yeux de basilic sur la femme livrée aux bêtes, sur l'enfant jeté au public. Je m'indignais, et, sur la scène, celle qui n'avait pas 16 ans chantait un couplet trop obscène pour qu'elle en puisse avoir le sens. Et, l'horreur crispant ma narine, loin du mauvais lieu je m'enfuis, respirant à pleine poitrine l'air salubre et glacé des nuits. Nos beaux lauriers sont défleuris. Des dernières fleurs dont l'automne orne encore sa pâle couronne. Les derniers boutons sont flétris. Mais tandis qu'au sein de Paris, déjà le sombre hiver t'enchaîne. Moi, dans nos campagnes en deuil, et sur ces rives où la Seine, en baignant Saint-Denis s'enfuit vers Argenteuil. Pour la dernière fois novembre me ramène de ce soleil voilé que j'aime la pâleur. On dirait qu'en ces lieux tout comprend ma douleur. Mais ces coteaux, ces bois, n'ont-ils pas leur tristesse? Ainsi que nos jours de bonheur. Ainsi que nos moments d'ivresse. Leurs beaux jours sont aussi passés. Le souffle des automnes glacés a déjà de leur chevelure dépouillé nos arbres chéris. Cependant ces rameaux sans parfum, sans verdit, dont mes pieds foulent les débris. Qu'une saison s'écoule, et bientôt la nature va leur rendre une autre parure. Mais assisterons-nous encore à son réveil? Et serons-nous témoins de ces métamorphoses? Est-ce pour nous que le soleil jaunira le pampre vermeil, et qu'il entr'ouvrira les roses? Ah! Que j'accuserais le temps! Que son cours serait lent pour moi, si le printemps, en couronnant ces bois de leur nouveau feuillage, devait nous ramener aussi sous leur ombrage. Pourquoi le jasmin embaumé, l'acacia, la vigne errante, et la clématite odorante, à ce berceau qu'ils ont formé, suspendront-ils encore leur réseau parfumé? Sur le banc de gazon que protège leur voûte, nous réunirons-nous le soir, palpitant de crainte et d'espoir, sous les grands ormes de la route? Non, je ne viendrai plus m'asseoir, et favorisant le mystère de ces nocturnes rendez-vous, que eût révélé peut-être à des regards jaloux du soleil de la nuit le flambeau solitaire. Quelque nuage errant, sous sa gaze légère, ne le voilera plus pour nous, frappant l'écho muet de ce triste ermitage. Quand de l'horloge du village, le marteau sur les reins retentira 9 fois. De ton lit solitaire à pas lents échappés, et de ta mante enveloppée, tu n'iras plus, comme autrefois, te glissant dans la sombre allée. Ouvrir, encore pâle et troublé, à ton ami caché dans l'ombre du chemin, cette porte mystérieuse, qui cédait doucement à l'effort de ma main, et que, attends ma fuite paresseuse, tu venais me rouvrir encore le lendemain. Il me nous verra plus serrés dans ses nacelles, et voguer sur ces flots doucement agités. Ce beau lac où les hirondelles venaient le soir tremper leurs ailes. Ces bords qu'il t'a fallu quitter, je reviens seul les visiter. Qu'ils sont changés par ton absence. Est-ce de ton départ qu'ils semblent t'attrister? S'embellissaient-ils donc de ta seule présence? N'était-ce que par toi qu'il était enchanté?
Quand je les contemplais assis à tes côtés? Ici tu me montrais ce lointain paysage. Qui de Montmorency couronne les coteaux? Là le groupe animé des maisons du village. Des hardis peupliers les mobiles rideaux. Et ces saules pleureurs penchés sur le rivage. Dont les cygnes au blanc plumage caressaient en passant les flexibles rameaux. Alors, apparaissant au-dessus du feuillage. Souvent l'astre des nuits, de son pâle visage. Dessinait dans les cieux les contours argentés. Tandis que du soleil les mourantes clartés. Teignaient de pourpre et d'or l'albâtre des nuages. Et nous, contemplant tour à tour. Ce spectacle imposant, ces riantes images. Et ces derniers rayons du jour. Dont les heures pour nous avaient été si lentes. D'une nuit promise à l'amour. Saluant enfin le retour. Au chant qui s'élevait des nacelles errantes. Nous unissions aussi nos voix reconnaissantes. Et ces délicieux concerts. Troublaient seuls le silence et le calme des airs. Au séjour enchanté. Ces heures fortunées. À nous seuls tu les as données. Aussi quel sol hospitalier. Quel asile jamais nous ferait oublier. Les lieux qui les ont consacrés? Ah! Dans ces lointaines contrées. Où nous devons nous exiler. Soit que des mers traversant la barrière. Réunis pour jamais, nous allions contempler. Ce ciel étincelant d'azur et de lumière. Et ces torrents de feu que Naples sent trembler. Des sommets du Vésuve à ses pieds voient rouler. Soit que des Apennins nous franchissions les cimes. Ou qu'à nos yeux le Saint-Gothard déroule ses profonds abîmes. Ses pics entassés au hasard. Et ses paysages sublimes. Alors au sein de ces heureux climats. Où parmi tant de grands spectacles. On voit l'été sourire au milieu des frimas. Où la nature sur ses pas. D'une main si féconde a semé les miracles. Un de ces souvenirs qui ne s'effacent pas. Frappera notre âme attendrie. Et tournée vers notre patrie. Nous y retrouverons ce modeste séjour. Ce paisible hameau, ces bords où notre amour. Dans sa solitude chérie. Vit couler tant d'heureux instants. Et les premiers beaux jours de son premier printemps.